gini mia je nok ni ongkrinya nok kipil phaya mana aba boba hai bus dorte ku jo sakina gari abo to bo miya bazaro thana hani thanga gulagati miya to gulagati bazar budbar 29 tarik bo miya sara dosa bazaro thana hani thamani nogo kipil phaya ba bin logi busabu masa tong santo sarso khoroksa ti praje busa masa teinai mia gulagati bazaro khoroksa khanya thangmani haikeba busani kamung chumung panya hninyai nok ni ongkri thangmani fia nogo kipili phalia bilaikena wana ma sincha kokmani bisingti saiman ka bini busai saikhnaraka mia phungkusang jorao sara dosta tamani jorao busai samung palya ngnai bihik busano gulagati bazaro school dress tai school ni juta gari hninyai panya thangtaniwo nogo kipili phalia takok ashram deburmani bini logisong fia tabo belakeno bini sai ashram debruma belakeno kha khamja kha ashramni kamingkha takarjula ps ni bisingo khopjak moido gonya marawo belakeno jingzalo klajak takok ashram debruma tamchaka khananya ji cinema pli Sokojak, takajola PS ni bising khopjak moido gonya mara sutini phai sokojak tamni bagin hangke je miyang ka budbar 29 tarik gulagati bazaro khokse tiprazuk besamasano tuinyai bazaro thangnai mani fia nogo kibili phalia omno tunyo sutini phai sokojak ko omong kha bini sai boni kuktino sungsrai srai ka sai malai je bini bihik miya koita taman jorao nokni ongkri thaka tam khanyani gulagati bazaro thaka tebo srai srai ka sai malai ngke punya lam chono sung katalya bi haba nokni bisingti ani big miya bazar thangmani sar dosta samoyo tini to 30 tarik miya 29 tarik tini miya thangmani miya phungni bazar hani thangmani miya 29 tarik tini to 30 tarik ta phana sokpaya ko ani burui borojani thang tongkha ba accident nang tongkha kasai ja tongkha keb da khawitra kha ang tak sak jara to kun khobor lafa tak pani tasoro min no khobor sokaya ko ba maya ko bo kibili ki phile phaya ko ba sok nugya ko ang bono acha ni bihik ba nang puno le min om harara to ab hairole kun kurui mayak matra bazar thana nei thangka suno bazar thangpuro ni kana no saida thang ano sainu thango bazaro thangai hadi khlai phai nai hini ke mane ni bihik tabu je no kibili phayang mane tabu ke bo phino no tapse poyonto sahornai haikeba nungnai om harok ni ro ani wo information sore sakpaya ko na abam wansu tong ke abon bagi angke bono sawo nang je japan tongidi kifili phainang te nang accident nang tongha ang to saimia nong mai baksa tangbo bazar thanya je japan tong nang kifili phainang tung nogo acha no ka tam khlai chai tong ang bui ko han tuk tak no samung khlai chai tong o mana kuno khlaya business no ni srai ro ko ani srai tong masa 7 bosor burui ori tong bo bokla so pore bobo bini logino thangja Bini sajung masa tong mani an sajung masa tong bo bini login thaman kana bini login thangmani bazar honai thanglai mane tini point 30 tarik kha 29 tarik thangmani ta ponne kipilia ko nok ro kono walai mu sulai ngrenya nok ro kono walai mu kore bazar thana hanai si thango ni sar dosta thango borok ঠিক সার দশটা আনো সাউনি থাঙ্গো বরক বো বাস রানি ড্রেস করে কিসা পাইনা গেনা স্কুল নি জুতা করে পাইনা গেনা হনি থাঙ্গো আও তাক সব পর্যন্ত কিফিলিয়া কথা nung ke tang ni khaya ni bring আং তো ইমার্জেন্সি বা আং yang musuk tok nanya nango abon bagi thangmalia borok bo regular no thango bazar borok delin phayo ma hake agi oma ke no khaya gla ke phai jong oma মানে borok no hati char phayo ang মানে an samu bijin bagi ang thangmalia ta nor kai jaman besar bisiro sengkai jamani প্রায় 10 বছর 9 বছর খা ani go mana nor khajani samu dang jai tong men to acha kani ni berni boys rok busur kana omo an bring boys ke 29 30 running soli tongta ni berni mun ke asarani da berma boka mini bongkha bisram monjo adibasi koloni ni karena yang belum na kata nana ada lagi
사람 감정은 가져마냐. 감정은 깔려 있어. 이제 답스 보인다 너 길 패고. 기필이 배가보는 번호 반향의 거저왕 저던 로그럭너 놓게 로무이바 제 자판 액시던 낭도 강도 세미야 또고 놓게 로무이 아는 기사 사원ang 등 로그럭너 거저오다. 능 자세를 하니까. 자세 클라이네 그냥 양양 자세 클라이네 melana kya biang thang biang hin ayang bin bisrang monjobo nokobo sabuya kobo biya bhaita ang bisrang monjobo thangpa kya ang mai kun wala me kuri bula me kuri dota mongka ang ta phan chaimiya ko 하나라고 코너 미신다리라고 그렇게. thanarago ang nia to bo sar dosa thango bazar thana hananya inka ang misindari klaima ke prai pore thano ma thakada misindari mak lageta 뭐 하나와 미신다리 가게. takar jola sin pias klayo 너너 가비는 뭉태. sinamo mandogoni amara 답스 보인다 너 길 패나. kifili payako 너거 거꾸로 와라 죽라이. 아이디라고 님 브레 어니슬라로 배 거기 사마 해라 그랬고. chaman no gya ta ang mane ang bai ke tong lai chala ka hamkin tong ko nam thi rok ni khna ya 이렇게 능탕 완수. 다복 뭐 뭐이바자 랑 상자가 나 고문이 뭐라고 바자 kidnap 가자가 나뭐 봐야 완수는. ang na bagai 니 뭉태. ane bumung asiram da burma 니 스라니 뭉태. aro sidya burma প্রায় 7 বছর হয়ে যায় 7 বছর চলি তো এলাকা হামাই কত আমbai